Шупашкарта пуҫламӑш ятпа сайра тата хӑйне евӗр этника ушкӑнӗсен форумӗ иртет. Анлӑ мероприяти тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштарӗ. Форума Молдавирен, Екатеринбург, Мускав, Питӗр хулисенчен, Пушкӑрт тата Чӑваш Республикисенчен пултарулӑх ҫыннисем пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ музыка жанрӗпе ӗҫлекен ушкӑнсемпе уйрӑм ҫынсем Чӑваш Енре пурӑнакансене тата кунта килнӗ хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе виҫӗ вырӑнта паллаштараҫҫӗ. Асамат куравпа культура центрӗнче, Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата трактор историйӗн ӑслӑлӑхпа техника музейӗнче. Артистсем сайра тӗл пулакан музыка инструменчӗсемпе каласа тӗлӗнтерӗҫ. Форум кунӗсенче ӑсталӑх сехечӗсем, пресс-конференци, ҫавра сӗтел иртет. Вӑл чаплӑ гала-концертпа вӗҫленет. Мероприятисене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче гала-концерт пулать.